sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next session mungkin kita buat di Semangkor Remisi Bandar ya. Udah follow kita dan juga Do, iso na mangopoy. Maro na mangopoy jem. Kadang nga sinungay nun, nga tong be, mangguling area mata, mangopoy jem, win na. Ay di mangopoy jem, binong bebelo. Jadi kadang, ala niya ka, tayo na madok hatay, maray, narohama, ayang guwaw. Saya gak jamok daw di si. Muloy hatay mangopoy jebu, mulo jebu da, nagabi jebu persatian mo dia ka, pinopar na, jala siya jebu ima na. Ruar mulo manggulingari di hatuan. Jala si tok hurok nak, jala gabi si tok kadoy nagabi kuberganisan. Ala na ikos yan imulesan na. Mulo jabu beton, mulesan na pilita ka batu pertama. Mulesan na. Patupahon. Majotuk kang hatiha mertuhil. Martitik bolo jabu jabu rumah, martiting. Pangaradeon. Ima jabu rumah, pangaradeon sabtu na martiting. Kung ngay kon ipatupa ruhu ni ada bataki. May hurua. Jelas doy ikut di sido tulang. Jadi nanay kurok di si boy dotong ta maknai sada siuleoni, ta maknai sada siuleoni, hobar tu odolan ni hata akan apa tuh pak rumang ni siulau ta mulai dok odo rumang ni siulau ni mangopoy jebu onda mana tibo jelas ikut semule dasar na pe ikon na nang hodoi iruhu na sampai tu ujung na jala ibu dia nyari petong do si tagemon. Aido dang mahatopu zol mamadok ko mga pizem. Syukuran ba pertanyaan. Syukuran. Sa inna do. Apalagi mana ikaw taon. Hera-hera mo honok ko. Mulo na ikaw taon do. Dang pigay be na patupahon mga poy. Alay, bagi si bahagia zol ma. Mga poy di si inna. Manang napimaknaan na do na hurang apit dia tu si manang naalan ni taburi naman do hatay rakwat tu si. Jadi idiskusi taon na nekudokon ta pahatu satong hata mangopoy di dia do guarna hata memasuki do si ukuran do manimus nimbu si manang na ahai pahukus tataringi idia do lapatan. Ala yang go umum di perkotaan iman boy si ukuran rumah baru inna. Pertanyaan jebunai baru ima hata batakna. Pertanyaan ini biasanya nih saya martanya kudul ma disi. Jadi ima zona naiku upabua na irum tahun hobar na waktu si mulai may tong-tongan persorat horas. Iya, oke. Terima kasih untuk Amang Basia Situmorang di penyampaiannya mengogok do catatan na boy dicatat di sana. Oke, sebelum nanti untuk Amang EMC ya untuk pertanyaannya Amang, kita berikan dulu kesempatan untuk Amang Doberingo. Asa sudah siko akan tututa mengalem kata pembuka. Silakan untuk Amang Doberingo. Horas ma di Pungwata, horas Amang. Jadi parjolo na kaningan molate mari damang Basia Situmorang. Di bapakku. Memang naudoho hampir mirip pian naudoho, sono ceritana. Jadi au memang harus mengulah sono di kota Medan
ala bingung ngau mula mau tu huta. Adong bapa udakku di hutan waeng ngulus besonari 96 tahun, husukum memana. Jadi merutung baliga piniligau pe berita binari tahu ba bata-batakas mana tu babaki. Omma cerita ni mana tu au. Molom mangopoi jabu mang ditokon mangopoi bagas manang bongot tu sada bagas dibagi toluin ni mana. Perjolo manuruk. Napa duahon manimus-nimusi napa toluhon mangopoi. Konsekuensi na tulope berbeda do di pelaksanaan. Molo manurut doa mangin na mana tu au, boy do holak hute tanggai pa buau ni nga masuk be ami bah. Tu bagas nami. Lape pe ni singa boy be, ninge mana? Ne mana? Napa dua hon? Molo manimus-nimusi ayar ti manimus-nimusion na jolo molo na jolo di bona pasogito ni do imana. Asona pola dao jabuni akan namar hula-hula boru hola parik do batas na. Molo masuk sada boru ni batu sada bagas botol di bah masuk namar timus jabuni boru helatan Roma hula-hula na inna ima nama nimus-nimusi jadi molo nama nurut dope dangalong dope holan herana pula tukang dope warni ba lape pe bayar singai mana ne mana alai molo nama nimus-nimusi do ngadi sibe hula-hula ma nan yabangan alai molo nama ngopoi anggoi tulang ma nan yabangan pas mana kan ngesonirnya bapakku basia situ orang sehari do mangopoi bagas di halak Batak jala dihirim rohananya molo di ngopoi jaguna bayi hirim rohana ma no pola menia setar jual di bagason jala molo tung malos be bulung-bulung beseni me mana borhat ima jabu nani oppoan alen go jabu do nani suruk do manang ni timus-timusan baboy de na gudangan di perumnas sonari yakin do kan isodope manor ka perumnas dura kan miren molo di miren kan nasian nesiak kuta tabbe jabuna imana dapot tu jolo taring tu na mamangoti bagason jala molo tu ngarong na hurang pulaksana masoni sonari di kota Medan alana ya kejadian sehali na huadopi sampai pasoal di perjabaran taringot tu gor ni ulau na mamangoti sada bagas sebagai ding tua sampai maralo antara hula-hula do tulang roamat temat dokon tulakku na majalo jabbar na utulakku siapa satu terjabbar ro ina temat dokon itokku do inna bah sampai pasoal sangat ya dua pina songonon jala bukti rekaman yon nalo belas imalana ya sahel iwen nah ya lahoma mamangoti bagas tamatik kini yang saang sampai mula kau tuh dapat kasonon tu adong sarana tua-tua di hutan nami mangulu do nanga bapa udai di sipinggan sampai sonari mangulu do bapai sani ma dapat tu ima hatorangan ni bapaon jadi molo tung adong kana kelanjutannya non alana taringot tu nama mangoti bagas sebagai dituaon terkait do tu konsekuensi pelaksanaan nah jelas molo dakar tu bagi harok pertanyaan molo hatani bapai harok pertanyaan nama ngopoi nama nuruk nama nisunusi intine so tangyang do sudir tangyangon sudir martangyang di sini nama nuruk di mana martangyang do na manimus-nimusi di mana martangyang do nama ngopoi tangyang do ime intina hira-hira molate horas lagabi molo adonga kapan uturion radi mahami dituturi horas. Iya, terima kasih untuk Amang Dobel Ringo juga yang telah memberikan kata pembuka. Kemudian ada Madison suku-sukun sian Amang ENC ya, iroko namang ima. Amang mul awang bejabar amang diulaun mangupoi hira-hira aha majabarna diulauni. Nah, ada orang menabai aka orang tua tadi tanggapan mengepoi do pertanyaan on sekaligus ma dialusi suku-sukun sian namang ENC. Kita serahkan kepada Bapak Bluehers Manado terlebih dahulu menanggapi. Silakan Bapak. Setup aja boleh, setup aja.
Tak pahisa, tapak ketik. Iya, sebentar amang de beringo, anong musang di son biasa aka na perlu na marsiajar harwah. Pertanyaan di bata hanya menghabiskan duit, menggosip dan politik beragama. Luar dari itu hanya seorang retorik man dan disuruh kami ko berpendapat kita itu dah. Itu hasil nauli na lagu. Saya mah dia maringanan. Ate. Ale perlu memang itu mantap tuh semua produk pertanyaan ya ha. Iya Pak, silakan. Iya naman apa si kalian mga lusi suku-suku siya amang EMC. Nataringok na di Jabar di ulang mga poy hira-hira Jabaraha do na dibayad di Bagasulaunin na Bapak. Jabar. Oke, sebelum ditanggapan narong na suku-suku na ketepatan na king sangat sona udah ko naking na habis batir na yung nilang sa ato na so na diding naking bay magabi sanga tinggal sa top alagi sa otik jo dia ka dongan nang nabagi sa torat tinakan bison nakin mulu bigi sa padako niya ka damang na digijang sa lubuk na adong point na tabuat sepakat na kisuli iya mangopoy hata adat molo hata ada ton artinya tutur jadi molo pertanyaan on mo di pemahamakku kata umum doon boy do osong ne dokon ya karongan aku menuju sa gereja boy yang makata itu kita di sini molo do pertanyaan isi ada poin na berdua on naking binigi sa padap ni akadamang sepakat diba kata pertanyaan on buru diudak konon berulang-ulang alai molo hata mangopoyon tot tudang dang hero pe binigi manang lakkaro pe ni de sahari lu zolma mangopoi bagas sudu ala nakki sepakat tidak hata mangopoi kata dasarnya mopolo jadi memang sepakat nakki di sini selanjutnya nakki mololau kita istilah nama dokter tentang tu praktek nak onan nong mungkin bodoh kita agak berbeda-beda alai na berjudul sehari sepakat maju kita artinya dang sama mangopoi do pertanyaan ke sepakat dua sidang sama mau pertanyaan on artinya bodoh berulang-ulang bodoh setiap di momen dia bodoh tawa berubah pertanyaan terlepas mana king songonero pun memang korupku na bui me itu nyudang sa gereja dalam hal disadari ulang mangopoi juro dibuka do acara gereja manang na baridok tu gereja pertanyaan na bui may ala di proses na di bagasan nong gabi mangopoi bui dui ala na si saudara tu dangadong be ulaon nang pedi udaw si haba tahun ni nunga ta pedu hope sudi nga dibuka do parhuriau pe artinya berkita tu parhuriau non isokan pertanyaan tu sudi jolo dibuka gereja ma acara baruan nomor dadan ada na jala di huria ma musik ngatar songoni benungaing na tabereng buruh nokku 10% ngasongoni benete ulahon alai molo di judulong jelas berbeda nah kingarong suku-suku tersingot tu di bagian dia dong sinukun nak naboro parjabara di bagian dia do posisi ini sinukun non alana molo lani sono kon dia do parjabara di nama ngopoi do na parjabara di mangopoi Bapak parjabara di mangopoi iya molo perjabaran molo aman dok nang hata perjabaran atong alana na jelas di si arong do nani abangan molo di nama ngopoi ya kata niabangan macolo berbe iya betul. Molo nani abangan molo na watu si molo na mangopoi do tulang nama molo na watu si aku boto na berbeda-beda nong dia ka tanggapan ni dongan alai molo nungaro do hata na mangopoi ima hata sebagai dungkue tulang nama naga bina ni abangan alai suku-suku ni napura dang jabar dana napura dang jabar sado imana ro ni abangan dang mulu hata jabar berbeda dengan nong mese penjelasan ni ima jo saudi jo napura pinatape metlak karongan ya terima kasih untuk tanggapan Bapak Bluehers Manalo berikutnya sesuai urutan nama tabayan manginang Anda Jabar mangopoi isi remaja. Oh iya, sebentar Amang MC ya. Sudah orang menanggapi namang. Oke, kita persilahkan kepada Jabar mangopoi di benamekelau
Mangopi di dok. Hari mah ngopi. Ah, macam baru ngopi bagarang-garangan ini. Apa sih mengerti anak kanina mengince? Laki jangan nge-typing jo, jabar mangopi. Kan? Gak video utama ngopi. Gak mangopoi. Wala nalari si kopi matahari. Oke, kita persilahkan kepada Amang Doberino. Silakan Amang. Mau latih mak. Jadi dia Amang Bluher konsekuensi ini bangan laus itu perjabaran ngaurok nakaningan molo nama nimus-nimusi dohita hula-hula tamanan bangan ima ajar tuau alai di nama ngopoi tulang ma bangan om mana sering berbeda pendapat selisih pendapat di tanah perserakan khususnya mau koma di kami medanon alaya konsisten do sampai mula kau tuh utama kuron nama saya lana agak sedikit masalah lah ini di Nahwadopi di kota Medanol taringot tuh nanya banganon do konsekuensi ini nanya banganon los ido perpiak ni perjabaran tarima hira-hira pui pendapat jolo na bang ido alai cono rok kuna kalingi ma jolo rata bahas to hodo molo di nama ngopoi tulang nanya bangan di nama nimus-nimusi hula-hula nanya bangan alai yang kau nama nurut do peba paling bahulat muas sauta ini pa bo tetang ini pa bo langsung ini mak Sepakat Amang isi, sepakat do isi, sepakat. ya mulai tidak Ya, terima kasih untuk Amang Doberino ya. Berikutnya kita serahkan kepada Amang Patan Sinurat. Silakan Amang Patan. Mana tujuan mengajar filosofi dan mengopoi. Oke, Amang Dewa Namo. Silakan Amang Patan Sinurat. Oke. Jadi benak kadong atong aka marsibay pendapat nak. Mangopoy jabu. Berarti sebenarnya tong mau lo mangopoy jabu. Dang dingan di pejabu. Jadi lau masuk ke jabu ima astor papi tak. ya Ya, lau bongot juga. Dengan depetong. Alai omaulan notibu sondo na si basi orang nakaning mo lumangopoi ima nagabe si bagading tua pengertian si bagading tua akan namaranggi isi magabe mula tu benar pusawit ibarat nasi nahon isi mamarpungu nuso jadi siahaw Bah, dia di. bedang boy morok dah dang boy morot makanya arong idok nakaning mabongoti do mamasuki jabu do mangopoi do asa gitulah mo mangopoi kamar godang sebangunan do alain wangon gabe ita perkecil ruang lingkup na do makna na sondong naking mangopi jabu na jadi sebetulnya mula asli atau mula dok mangopi jabu kamar godang sebangunan do tidak asli na alai berkembang zaman bahasa itu tetap mangopoi alai kelaksana dangsongon asli na be ngado di kota pe perumahan hidup nama mangopoi jabu tapi perumahan do hidup oke ima jol senau ima pada waktu majo yo Ya, oke, terima kasih untuk Amang Patan Sinurat ya telah bergabung Amang ENC ya sebagai juru sukuntu para narasumber nak. Jadi baru kalian dong semua nama.
terus mangidon aku biasanya lalu di typing dari itu luar biasa ada mengencon. Tepuk tangan cok. Ya, selamat bergabung sama ya Horas. Ya Horas yang host boleh ada kayak kurang dia mau selalu nak dok para narasumber semua nih mak. Oke, siap. Berikutnya kita serahkan kembali kepada Amang Royal Sinaga. Silakan Amang Royal. Ini jo host aku pabu ada pe marga ku host. Ada dua peson apa-apa aku. Mau lihat ya mak. Ai marga Sinaga tau. Marga Marga Sinaga. Oke. Iya, Amang Royal Sinaga. Wah, terbigi do narwako mas ngoni. Jelas Amang. Ido mau lihat ya mak. Terbeli dong, terbeli. Sahak mak. Terpikir kanon. Nga takas binanak ing hatapamuhay taringo hujudul taon. Malay tinangi hom mamuse. Manangpe hutabori mamuse padohaku na jumului. Taringot tinujuna hata mangopoi husu bagas manakpe hujabu manakpe huruhu niadat marmasuki jabu imara tinujuni hata mangopoyon udutusima meragam dotong tinangihon saha husi pareon ihata paddohanon mulai sian na met saha tu naubalga manakpe mulai siya toru saha tu gijang dia mapartiboh paddohani nakaning hera satu duhita saluhu na mangopoy alai taruhu muse siya toru na jumopok manakpe naharo otik parsaurani dia do banna otik parsaurani adong malamar sialai iyak kasibayenon na barjolo pai huti tukang ninna molo tatari paddohanon pai huti tukangon hera sapardomu ammaon tu namani musnimusi dia masani do songoni hera sapardomuan aladang pola bidang dope hinakamna manakpe. Hai teman-teman relator Watak Unik dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Relator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.